Pepi pidurdab metsas. Esimene metsakogemus. Kaks meetrit ja minut aega vaatamist. No nii või, Ipe? Ha? Sinu jaoks on uus kõik ju. Vaata, seal on teine koer. Näed või? On teine koer või? Jah, jah, jah. Praegu on kesti näeb teist koera. No näed teist koera või? No näed või? Noh, kuidas on siis? Jah. Kus sul tekis huvi või? Tekis huvi või? Teine koer on seal. Jaa, Ipe esimene. Lähikontakt teise koeraga metsas. Vihm jääb sul igal pole kinni või? Jääb või? Kuule.